Anodd i'w credu bod pobl mewn poen a trais yn cynyddu rwy'n clywed yr oen yr un sydd yn brefur. Mae dyn yn rhoi gwaith ar y teledu, mae'n strychian fel blaidd, mae galon yn gweidi, mae pawb sy'n ei weld wedi parlasu. Bu Wedi 7 yn rhan bwysig o fywyd Dewi Morris Roberts ers blynyddoedd. Roedd yn cyfri'r eitem cracr Nadolig yn un o uchafbwyntiau ei flwyddyn, ac ar ôl cystadlu droeon, bu'n ffodus o gael ei ddewis un tro ac ennill copi o Resident Evil i'r Nintendo DS. Gweithaf anaddasrwydd y wobr, cyfrifodd y profiad yn un o freintiau mwyaf ei fywyd. Mae Gwion John Evans yn fasnachor o Bwcheli, sydd wedi dilyn gyrfa Ngharad Mair ers y dechrau. Yn ogystal â bod yn ergyd bersonol, mae cochia Ngharad Mair o dîm cyflwyno heno, y rhaglen sy'n cymryd lle Wedi 7, yn ergyd fasnachol sylweddol. Rai dyddiau yn unig cyn cyhoeddi'r fformat newydd, cyrhaeddodd cyflenwad o 10,000 o grysau tŷ rwy'n caru Angharad Mair, gan ei gyflenwyr yn Nicaragua. Mae Mr a Mrs Roberts Thomas wedi bod yn briod ers 3 mlynedd. Gan ei bod nhw wedi bod yn edmygwyr o allbwn creadigol Tinopolis ers blynyddoedd, nid oedd hi'n syndod i'w cyfeillion ei bod nhw wedi dewis Wedi 7 fel thema i'w priodas. Darparwyd ffrog briodas Mrs Roberts Thomas gan fwtic i'w ffasiwn yn Llandeilo, darparwyd y gacen gan Enna, ac fe baratoed y blodau gan Gerallt Pennant. Uchafbwynt y diwrnod fodd bynnag oedd parodrwydd John Hardy i arwain y gwasanaeth priodas. Mae'r brodyr Phillips yn rhedeg cwmni tacsis yn Llanelli, ac mae Tinopolis yn un o'i prif gwsmeriaid. Bob dydd mi fydd y cwmni tacsis yn cludo llu o westeion o'r orsaf drenau ac o westau yr ardal i'r stiwdio. Gyda llai o gyllideb a llai o westeion, mae'r ffyrm dacsi deuluol eisoes yn teimlo effeithiau'r newid mawr. Gweledigaeth Elin Davies oedd cynnal y fforwm genedlaethol i gydlynu'r ymateb i'r newidiadau i Wedi 7. Yn ogystal â bod yn weithgar gyda'r urdd a'r ffermwyr ifanc, mae Elin wedi bod yn brysur iawn yng ngholofnau gohebiaeth golwg a'r Cymro yn mynegu ei phryder am y newidiadau i Wedi 7. Criw amrywiol wedi dod ynghyd gydag un amcan. Adfer Wedi 7. Rwy'n gwylio y byd ar y teledu, mae'r lluniau fel hyd, mor anodd i'w credu bod pobl mewn poen a trais yn cynyddu, rwy'n clywed yr oen yr un sydd yn brefur. Felly os oes gynnach chi unrhyw gwynion yn nabod rwy'n sydd hefo cwynion ar hyn o bryd, gyrwch nhw i ni erbyn y 5 faith, gwch dda? Jyst dim roi gwybodaeth yn y dim byd. Ok, so mae angen ni weithredu ar hynny, so os gynnach chi unrhyw syniadau ar sut dyn ni'n gwybod i wneud hynny? Cymryd rhoffa drosto mwy na lai. Ok, iawn. Fod o'n rhaid y gael datblygu fe. Dwi'n meddwl bod bwysig bod ni'n hyrwyddo am achnata hwnna'n fwy, dwi'n bod os posib ei holi, hodri. Comment, ie, os mae'n esbonio fe cyn, achos mae fe'n rili bwysig. Sy'n ni'n gweud, os mae'n cydlynydd, fi'n credu mae'n well cael rhywun gwirfoddol os yn bosib. Fi'n gwybod hwnna'n opsiwn anoddau mewn ffordd. Ond jyst mwyn fod yn pwynt cyswllt rhwng pawb. Erbyn i'r fforwm dorri am ginio,
Daeth hi'n gynyddol amlwg fod consensws tu ôl y syniad o drefnu coup d'etat, cipio heno oddi wrth Tinopolis ac Adfer Wedi 7. Derbyniwyd awgrym Rhys William y dylid canolbwyntio'n sesiwn y prynhawn ar gynchwynio'r camau nesaf, a chynnal gweithdi ar sut i gynhyrchu rhaglen gylchgrawn broffesiynol. Felly, ond i ti a ti wedi bod yn siarad pobl yn cymunedau, so byddwn ni'n dwlu clywed wrtho chi. Fi'n mynd i creu rhywbeth ynglyn â sut i newid cyfrifiadau mewn i Gymraeg, achos fi'n gweld lot o... Mae fe'n rwydd cael rhywbeth fel rhyw tech whiz i wneud nid ond sa'n tech whiz o gwybod fi'n credu fydd yn dda cael jyst rhywun arferol i dangos o dyma sut mae newid cyfrifiadau mewn i Gymraeg. So, achos fi wedi gweld beth o'n i'n ffilmio yn y lle gyda Jamie, o'n i'n meddwl bod e'n eitha rybys, mae'n edrych yn rybys ar fideo, ond when pan chi'n gweld ar y sgrin, chi'n meddwl, waw, so sdim rhaid wneud lot, a mae'n torri lawr yr ofn fel chi'n dweud. So. Unwaith fi wedi cael gafel ar y golygu, wedyn chi'n mynd ymlaen, felly fi'n credu y prif thing yw canolbwyntio sut i fel golygu y pethau. O gymaint o bobl efo ffôn symudol eu hunain, a'r syniad yma o ran wneud blogs, ac efallai mae hwnna'n rhywbeth efallai ddylen ni fod yn pwysio rwan mewn ffordd. Bryn iawn o bobl sy'n dynnu ar hyn o bryd sy'n bodlo wneud e, felly sut i ni'n mynd i cynhyddu hwnna? Wrth i'r drafodaeth fynd dros ben llestri, penderfynwyd mae'r peth gorau i'w wneud oedd mynd ati i gynhyrchu. O ti'n dweud oes? Sgwyddo yn ymlaen, mae'n ddisden o'n ffordd Wel, os ti'n cadw yn weddol llac, fod wedi wastad o fasu hynna bach, ond mae hi'n bach yn stiff yn gweithio bydda. Ond ydyn ni eisiau bod y cyfweliad yn mynd yn ei flaen? A bod rwy'n yn ffilmio Geffin yn ffilmio cyfweliad? O na, oce, Sianel62.